Se i o tatou tatalo. Laei lava oe i le viiga, e te pale i le viiga Ieova e. Lagiina lenei viiga, matou te pepese ai ma alalaga, foi atu ia te oe le faamanu ma le faaneetaga mai le taele o matou loto. Maua lenei afiafi matagofie, matou i ai i luga o upega tafailagi, o le matou tatalo, sausau atu le ea, sausau atu le vanimonimo i le mana o lou toto. Se fesuiaiga foi o le faalogo a lau fanau i le taulaga afiafi, Tama, ia faia pea le mea e te finagalo i ai. Faamaualalalo o matou loto, matou valaaulia le tagata lilo le Agaga Paia afio mai e tautoalua ma i matou. Momoli mai lau faauuga, talatalanoa ma faasoa ai lau fanau. Iu atu mea uma i le viiga o lau afio, faamanuia foi si o matou Tama, ia ua mafai ona matou maua lenei avanoa, matou mafuta faatasi ai i lau faamalologa silisili lau faauuga. Iu atu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lenei vaega o le o le afiafi, ia ma le lima faatalofa foi ma le lima faafeiloai o le tatou polokalame o le taulaga afiafi. Ia, ou te iloa le tatou polokalame o le taulaga afiafi, faatalofa atu ai Samoa, lou atunuu, i le atafa ma le itu o mafai ona e maua mai ai lenei faasoa, maua se avanoa matagofie ma le auauna a le Atua, ia le afioga ia Ati Malatamai, a Elia E Sarah viia le Alii, ia ua mafai ona maua se nei matagofie ma lenei faasoa laulelei e ala i le taitaiga a le Agaga Paia. Viia le Alii. Ia matou maua lenei mafutaga fiafia, faatalofa atu ai ia te outou uma lava o i lea tafa ma le itu o le kelope ma lau faafogafoga mai i lenei afiafi. E i ai sina suiga laitiiti foi lea, aua e le masani ai le tatou polokalame, a o le avanoa. A o le avanoa ua e maua ma ou maua ma tatou maua, faafetai ua uma le fonotaga, ua uma le semina i Samoa nei a le Faalapotopotoga i Samoa nei mai Savaii ma Upolu, ia ua uma atu i le aso ananafi na tapunia aloaia ai i a o mafuta ai ma Bishop Elia Ati Malatavai Elia Esera, Viia le Alii. O le taitai foi lenei o le alofa tunoa i le lalolagi atoa. Viia le Alii, ua mafai ona maua se avanoa ma le tamā. Ia, tatou mafuta ai ma tatou fiafia faatasi ai. O le suiga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii, e, o le upu a le Atua. Ia, talatalanoa maua foi se avanoa e talatalanoa atu ai tamā. Haleluia! Ia ma faasoa atu foi le uiga o le polokalame lea taumolimoli pea mo oe, a o se faasoa lelei foi maua lou avanoa e te mafuta mai ai ma e silasila mai ai. Viia le Atua. Ia o taeao lea foufou e malaga ai tama. Ia a ua le tuua lava le avanoa ua taumafai ai se auala sili na matagofie ina ia maua ai se faasoa ma le tama, a o le i tuua le aso taeao. Haleluia! Mo mo le agai atu i Tutuila, Amerika, Samoa. I ai le agalelei o le Atua, praise God. Ia, la faatalofa atu foi si tatou tamā, tamā, ia, fai sau faatalofa i luga o le tatou polokalame. Haleluia, o le taulaga afiafi lenei vaega o le afiafi, viia le Alii. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le Fai Evagalia, susuga i le Faifeau Fiu Alesi ona o le avanoa matagofie. E faatalofa atu foi ia i latou uma o lo o maimoa mai luga upega tafailagi i lenei afiafi i le polokalame masani a le Susuga ia Fiu. Ia o le taulaga afiafi tatou te faasoa ai ma tatou vaavaai ai i le lelei foi ma le matagofie o lo tatou Tapaau i le lagi. Ia agalelei mai le Atua i lenei afiafi, se a se mea o le a talanoa ai foi Lana auauna ma fesoasoani atu foi, ia agalelei le Atua e i ai Lana faauuga ma Lana faamanuiaga, ma ia faamanuia foi ia te oe ma lau faalogo i lenei afiafi, a o faasoa foi ma Lana auauna fai evagelia, ia le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi. Faafetai atu Fiu mo le avanoa. Faafetai tama. Ona o le tatou polokalame o le igoa o le tatou polokalame o le taulaga afiafi. Amen. Viia le Alii. Lea la ua aumaia ai le tusi lea ia e fai foi ma fesoasoani mai, haleluia, mai le Agaga Paia ua tatou mafuta ai ma le Tama, fesoasoani i le tatou polokalame lenei afiafi i le mea na e faalogo ai i tagata o talanoa i le upu taulaga afiafi. Viia le Alii, tele e faasoa, ia, viia le Atua e tele foi faasoa pei ona tatou i ai. Ia, ae pei o lea la ua faitau atua le fuaiupu lea, ia, na talatalanoa atu ai lea i le mafuaaga na ala ai ona tuu lenei polokalame ma faaigoa lenei polokalame. Haleluia, o le taulaga afiafi. Faa. Praise God, viia le Atua. O lo o auina atu le tatou polokalame i Samoa nei, viia le Atua, i le laumua a le Ekalesia, po o le aai a le Ekalesia, po o le olo foi i tonu o le alofa tunoa, o le ola fou. Hallelujah, o le alofa, o le ola fou o le alofa tunoa. Ia o lo o mamafuta atu ai ma tama, tapena ai le faigamalaga mo le aso a taeao. Aua ne i misi ia te oe lenei ituaso a o tatou i ai. Maua ai foi se faasiligamalosi mo oe, mo le uso, mo le tuafafine, lou tamā, lou tinā. O ai foi se auauna a le Atua mafai ona maua mai lenei afiafi, ia fai lenei ituaso ma faamanuiaga. Mai le muamua le tusi a Tupu, Tupu, muamua le Tupu i lona mataupu e 18, a o lona fuaiupu e 36. Haleluia. Amene. Lea ou te fia faitau atua. Ua oo i le itulā e fai ai le taulaga afiafi, ona faalatalata atu ai lea o Elia le perofeta ua faapea atu, Ieova e, le Atua o Aperamo ma Isaako ma Isaraelu, ia e faailoa i lenei aso, o oe o le Atua o Isaraelu, O a'u foi o lau auauna, ma ua ou faia nei mea uma e tusa ma lau afioga. Amen. Toe faafofoga mai lava i le, i le tusi lea ua momoli mai ai, ina ia e faalogologo foi ma tatou i ai pea i faamanuiaga a le Atua. Muamua Tupu i lona mataupu e 18 a o lona fuaiupu e 36 e faapea, Ua oo i le itulā e fai ai le taulaga afiafi, ona faalatalata atu ai lea o Elia le perofeta, ua faapea atu, Ieova e, le Atua o Aperamo, ma Isaako, ma Isaraelu, ia e faailoa i le aso nei, O oe o le Atua o Isaraelu, o a'u foi o lau auauna, ma ua ou faia o nei mea uma e tusa ma lau afioga. Praise God. E pei o le faitau mea lea ua aumai i lenei vaega o le afiafi tatou faalogologo ai. Haleluia, i le agalelei o le Atua i le uiga o le feau e pei ona tatou faalogologo o le taulaga afiafi o le mafuaaga foi lea o faaigoa ai lenei polokalame o le taulaga afiafi ma lona taimi na afua ai ia seia oo mai i le anoanoai o faamanuiaga a le Atua ia o tatala mai mo i tatou i lenei polokalame. A o se avanoa matagofie nei a lau susuga Bishop a Elia, ia ma e tuuina atu lenei avanoa e ia se fai foi sau saunoaga i le taimi na afua ai lenei Haleluia lenei faiga taulaga o mea foi na tutupu i le tagata Haleluia o Elia ia ua o le suafa lea o lau susuga le Amen. Ia, o le manaia la lea o le tele o lou soifua, ia o lou lava soifua ina ua e soifua mai, o lou, o lou suafa lea. Praise, e, e leai lava se isi igoa na toe, o le igoa lava lea o Elia, ia pei o se igoa foi e ese le matagofie, ona o le perofeta a le Atua, o le auauna a le Atua, ia aumai ai ia sau saunoaga, viia le Atua, i le taimi na afua ai e le tagata, ona faapea ane ana tala i le Atua, ua oo mai le taimi o le taulaga afiafi. Amen. Viia le Alii. E momoli atu le agaga faafetai Fiu, pei foi lava ona malie foi i le faalogo i lenei foi taimi i le afiafi i le faasoa foi a lau susuga i le fai evangeliа. O le, o se avanoa lelei lenei afai e o i ai se isi e fia manao foi lea e fesili pe valaau mai foi ia, a o ma faasoa foi i lenei afiafi, manaia foi lava lou tuu atu lea o le a tuu atu e le fanau foi i luga le numera o le telefoni e te faasoa mai ai. O le saunoaga foi Fiu i lenei po, ona o le polokalame ua faaigoaina o le taulaga afiafi. Amen. O se se vaega ese lona taua. Praise God. O lona uiga o lau faamatalaga, o le o le faataotoga e le tagata o Elia le taimi e feiloai ai ma lona Atua. Amene. Ua amata ona saili po o fea o i ai le Atua moni. Ma o le tala lea a le tagata o Elia na fai ia Apo, fai le nuu e agai ifo i luga o le mauga. Ia. Se i o tatou saili. Afai o Paala, ia, ifo ia Paala. Afai o Ieova, o le a le mea e ala ai ona outou faalotolotolua? Ifo loa i ai ia Praise Ieova. God. A ia manino lava le faataotoga, a, mea muamua, tuli lau vaai. O Elia na, he was the one who called the shot. Praise E God. le o tagata o fa, vaega lea a Paala, po o fa, po o le vaega a Aseila, o Elia. Amene. Fai mai le tala a Elia i le nuu, faalatalata mai. Amene. O le upu foi lea a le tagata o Iakopo, a, faalatalata i le Alii e te manuia ai. Amene. Faalatalata. O lona uiga, e le mafai ona tupu se mea pe a e tumamao. Praise God. E Hallelujah. le vaai foi oe le matagofie o le Atua pe afai e te tumamao. Ae fia molimauina le Atua ma Lona lelei, faalatalata. Pei o le upu foi lea a le Salamo 91, a. Viia le Alii. O le Atua lea e nofo i le mea lilo. E faapefea ona tatou maua le Atua lea? O le faalatalata i ai, tatou agai i ai. Tatou lea o Elia, aua ne i faapena ona toe i ai se manatu e faapena ona sasi se manatu. Amene. Ia filifili lelei i le aso lenei. Fai atu loa le tagata o le Atua, Ia, ona e toatele outou. Ia, Muamua ia. la outou. Pei ona ou fai Praise atu o Elia lea e faia le tonu. A, muamua la outou ae se i ou tapuai atu. Amata loa lea, fai mai na amata mai lava i le taeao. Amene. O alalaga tagata. Ia, fasi manu tuu i luga o le fata, aua e leai se afi e ave i ai. Ae fai, ua alu lava. O le taulaga afiafi o le masani lea na faailoa e le Atua ia Mose. Amene. I le aumaiga o le nuu o le Atua mai Aikupito, o le tele o taimi e faapena ona feiloai ai le Atua ma Mose o taimi ao afiafi. Praise God. E alu ai le, e alu ai Mose i totonu o le fale fetāfa'i, ia ona afio ane lea o le Atua i le ao, Amene. Mafuta ma le tagata o Mose. O i foi na iloa e le tagata lea o Hosea le paia ma le mamalu o le Atua ua afio i le fale fetāfa'i. Tu lea o Mose alu, ae nofo lava Hosea i totonu. Fai mai le tala a le Atua ia Mose, O ai le igoa o le tama lea? Fai atu lea o Mose, O Hosea. Sui la le igoa o le tama lea mai ia Hosea ia Iosua. O le tagata na faalatalata le mea o i ai le mamalu o le Atua. Ma le tala a Hosea na fai, Ou te le tuua le mea lenei. Afai na ou vaai i le mamalu o le Atua ia Mose, ou te fia matamata foi au i le matagofie o le Atua, ou te fia maua foi. O i la le mea tau o taulaga afiafi, o le tulaga lea. E molimauina e le tagata le lelei ma le matagofie o le Atua i Lona afio mai e faapena ona faafeiloai. Ua iloa e le tagata o Elia ua oo le taimi. O le tolu lea, o le tolu i le afiafi. Praise God. O tusa la o le tolu, a o le ono lena i le tatou taimi. Lea ua faapena ona taoto ai loa. Ia, amata loa lea le tamaloa Elia, ia, ua oo le taimi. E, se i avatu se isi tala i le isi taimi, le fiu ae manaia foi lea, ia saunoa lau susuga leaga o lea e taimua i le ta polokalame, ae se i uma foi ia toe fesoasoani atu foi e tusa Viia le Alii, praise God. Ma lenei taimi pei ona ou fai atu oe, fai se suiga o lau faafofoga ma lau faalogo ma le tatou faalogologo i lau polokalame taulaga afiafi. Praise God. Amen. Taulia le u faapea atu ia e ese a pei o ata vaavaai foi e i ai foi a ni malosiaga e pei ona tatou vaavaai i lenei vaitau ua tatou oo mai i ai. E ese lava le taulaga o le taeao aua o isi tagata o le fiafia ia e o i le taeao a i le lotu a. Ae ese foi le le manuia. Haleluia. O le taulaga lea o le taulaga afiafi. Leaga e ala ona ou fai atu au latou ia Samoa, lou uso, o lou tuafafine, ona o se mea na aumaia i lalo e le tagata o le Atua le afi. Amen. E manaia foi lou silafia ma lou malamalama tatou iloa i le tatou faalogologo, e ese foi lava foliga o le taulaga lea. E i ai le taulaga e fai i le taeao, a o le taulaga lea na tau o le taulaga afiafi, o le taulaga lea na tilotilo ma vaavaai i ai le motu o tagata Isaraelu atoa. I le aumaiga i lalo e le tagata. He is a man. Hallelujah. A o le mea matautia i le tei o tagata. Hallelujah. I le faiga o le taulaga lea a lau susuga, viia le Alii, le taulaga afiafi pei e taatia mai lava i lata vaai, e ese foi lagona o le taulaga lea. E ese foi pe a e faalogologo ma matuā faalogologo i ai i upu o le Tusi Paia. Hallelujah. Praise God. Ese le manaia e pei o le o le faapea mai o le o le auauna a le Atua ua oo mai le taimi o le taulaga afiafi. Ia te au pei e ese malosiaga o taulaga ia, e o taulaga uma i le Atua, a o se faamanuiaga lea ia e ia tatou vaavaai i ai ma tatou tilotilo ia i le taimi a tama, i le taimi lea ua auina ifo ai le E le afi. E le afi a. Ia praise. Te faalave hauilavea atu a le saunoaga a lau susuga i le faiamogalia. Ina ua faalatalata mai le nuu ia Elia. Amene. Amene. O le mea muamua na fai atu Elia i ai, aumai maa e 12. Praise God. Mai amata lona fau le fata. Matau mai o le o maa Ia, o le ata lea o le fanau a Iakopo e toa-12 lele ua Amene. Praise faataoto. God. Lea ua aumai le fau le faavae. O le nuu lea, o le fanau a le tagata o Aperamo, o le fanau a Isaako ma le fanau a Iakopo. Lea la ua aumai, o leaga o le taulaga e ave i le Atua o Isaako, le Atua o Aperamo ma le Atua o Iakopo, taulaga faataoto le faavae. Mai lo maa e 12 e fau ai. Amene. Mai ma le fafie, mai le fafie fasi le manu, tuu i luga ae faamaligi lona toto. Praise God. Nofo lea le tagata o Elia ma Eli le autu i faatamilo. Hallelujah. Ia, matau foi lau susuga Fiu, ua leai ni vai. Ah, Amen. Mea la maua se vai. O le mauga lea o Kalamelu, e latalata agai i le sami, sami mate, pe latalata foi agai i le sami lea, e sami mate, matau mai e leai se mea e ola ai, e malosi le oona. Amene. Ah. O loa lea fai atu Eli, o e aso mai le vai. O i na aso mai ai. Faatasi, faalua, faatolu, faafa. Ah, sasaa i luga. E i ai le feagaiga a le Atua ma le fanau a Tavita, tau o le feagaiga o le masima. Feagaiga masima. Amene. O le vai lea, o le vai oona, o le, o le masima. Le a le mea lea ua toe fai? Lea ua tago Elia e toe tatai loto tagata. Amene. E i ai le tagata goi ia Tavita o lē fai viiga. Praise A o le tagata foi lea o na ia aumaia, na toe aumaia le mamalu o le Atua i totonu, ina ua toe faafoi mai le ato laau o le Atua na aveesea mai totonu o Saiuta i le taimi o Eli. Amene. Tagata lea na toe aumaia. Na osi le feagaiga a le Atua ma Tavita ae faamau i le masima. Amene. Lea la ua sasaa, aisea e fa ai? Leaga molimau o le fai, aufai evangelia e toafa. Praise God. O Mataio ma lana molimau, o Iesu o le Tupu. Amene. O Mareko ma lana molimau, o Iesu o le auauna. Amene. O Luka ma lana molimau, o ia o le atalii o le tagata. O Ioane ma lana molimau, o ia o le Alo o le Atua Praise God. Hallelujah. E fa la vai, o vai, Viia le Alii. o le ata o le upu. Ae te vai, ua taoto le toto, taatia le manu i luga, Amene. tafe le toto, a lea ua upeupea le taulaga i le vai. Praise O le upu a le Atua, e tatau ona faapena ona faatumuina ai tatou. Leaga fai mai o le malamalama lea, o le sulu lea i o tatou vae. Amene. A o le faafefea ona faamama e le taulealea ona ala, ina ua tausi e tusa ma au afioga. Toe sau ai lea, fai mai o le upu, o le peu e faatauma ai ona itu. So o se mea e oo i ai, lele ua upeupea. E molimau le upu a le Atua i le toto o le Alo o le Atua. E molimau foi le upu a le Atua i le taulaga lele e taoto i luga, ua o le ata lena o Iesu. Amene. Lele ua tatou vaavaai agai i ai. Lea la ua taoto mea uma. Viia le Pau lava la le mea lea e faatali, o le afi e pau. Ana le atoatoa mea ia, e le tootuli le tamaloa. Praise God. I le taimi lava na tootuli ai, ma alaga i le scripture lea na e faitauina, palasi loa ma le afi. Aisea? Ua in order mea uma. Amene. Lele ua i ai le fanau a Iakopo. Lele ua i ai le tagata o le tupu o Isaraelu e igoa ia Tavita, i le gaosi feagaiga. Amene. Lele ua taoto le aufai evangelia e toafa. O e molimau i le tagata lea ua taoto i luga, o le taulaga lea a le Atua, na te faaleleia mea uma. Ta te i ai se taimi ona ta talanoa lea i le mea lena, leaga o le taulaga afiafi foi gaosi e Iesu. Amene. Amene. E le i faia e Iesu le taulaga lea, Viia le mo'i na i luga o le sataua, a o le taimi na ta ai le afiafi i le taimi o le 6, o i na alaga ai Eli, Eli lama sapatani. Oh, praise God. Ia, lau susuga Fiu, tuu atu foi i lau susuga e te faasoa mai ma faalautele le ta polokalame i lenei afiafi. Manaia foi lau faafogafoga Samoa, le au kerisiano, le uso, le tuafafine, so se tasi o faalogo mai foi. E pei ona ou fai atu, i ai se suiga ma e ese foi le tatou polokalame taulaga afiafi i lenei vaega o le afiafi e pei ona faasoa atu ai ma lana auauna. I le taimi a a tama, ta te tuli atu lava le taimi lea aumai ai le afi, a aumai ai le vai, o le vai, tusa lea ua asu. O le a se ata, se i toe aumai lava le ata o le vai lea, aua so so se mea lava e tuu i ai le vai e pe. Le teitei tagata o la e vaai mai o la e le teitei mai o pe pe ua faaletonu le mafaufau o le elia lea i le vaai a tagata o le lauga maiga o le O le vai. O le vai lea tuu i luga o le taulaga. Ia, manaia pe ana ou talanoa atu Siua. E faafofoga mai foi lau faafofoga i lenei afiafi. Na, lele ua fasi le manu lea ua i luga o le fata. O le ata lea o le tatou Alii Faaola. Amene. Faamaligi le toto. O le ata lea o le auala o le togiolaina o le tagata. O le vai o le upu lea a le Atua. Praise God. Fai mai Iesu, o outou o le masima o le lalolagi outou. Amene. Amene. E le mafai, a magalo le masima, e le aoga e fai se mea. Na o le lafo i fafo. A o le masima, o le ata lena o le feagaiga a le Atua Viia le Alii. ma le aiga o Tavita, o le aiga tupu. Fai mai tala a le Atua ia Tavita, e le mavae le nofoalii o lau, so lau fanau po o so lou atalii e faaauaua le feagaiga lea. Faamau faailoga o loa lea i le masima. Amene. O tatou la, o masima, a o le ata o le upu a le Atua, o le vai. A, matau mai la, o le vai lea le upu a le Atua na te, po o le a lava le mea, e le pe ae ola. Leaga mai le upu a le Atua, o le pelu e faataumaai ona itu, e pelu e 42, e ola i totonu. A oo la ina taoto le toto, lale ua i ai, sau ma le vai, a o le upu a le Atua, o le a la le mea lea o tau ignite? Amene. O le afi lo, o tapena lo ma le afi e tau pau. Viia le Alii. Ae se i i alu faapea le ta polokalame se i toe tuli mai malie na, a, toe faamalamalama atu foi lea faamolemole lau susuga i le Faigamalaia, ia ae i latou o lo o faafofoga mai, ia, sou avanoa e faapena ona e faamanuia atu ai foi le susuga i le auauna i lenei afiafi, e tatalo atu mo oe ma le a se mea o e finagalo ai foi ma e manao ai i lenei po. Faafetai. Viia le Alii. Ua matagofie le faasoa tama i lau susuga i le fomai. Viia le Alii. Faalogologo foi ma faafogafoga Samoa, e le gata i lea o le aiga o le Faatuatua i lenei vaega o le afiafi a o ta i ai i le taulaga afiafi. Viia le Alii. Praise God. E, o le a le taimi lea na fai ai le taulaga a le tama lea o Kitiona? O le afiafi. O le afiafi. Le afiafi. Matau mai na fai e Kitiona le taulaga. Ia. Mai, e se i tatou alu faapea muamua. A, Ia. Matau ina ua faapea, ua manao Kitiona e fia iloa po o le mea e moni o le agelu a le Atua le tagata lea. Fai atu lea o Kitiona, faatali i so'u alu e aumai le mea lea. A, sau loa le tagata, e ese la le taulaga lea. O le mea e tau o le drink offering. Amen. Sau loa le tamaloa mai le mea ma le, ma le, ua le, ua sasae le tamaloa le mea e tau o le broth i luga o le maa. O le broth, lona uiga pei o le mea foi lea o le sua o le a? O se manu po o se sua o se meaai. A, sasae lea le tamaloa i luga, ae pai ai le tootoo o le agelu, ae alu ifo le afi mai totonu, ona alu ae lea o le agelu i totonu o le afi. Na iloa lea e Kitiona, o le Atua lea. Lea na faaigoa ai le mea lea o Ieova Saloma. Amene. E ese la ma lana taulaga lea na alu atu faaleaga uma tupua a lona tama ma lona aiga. Ia. Sau loa le tamaloa fai lana taulaga, ae na fai la le taulaga afiafi i le taimi o le afiafi. Viia le Alii. Pei o le mea lena e foi lele e eseese ona vaega e lua, a, ae ua tapena ai lea na fai uma loa le taulaga lea. Ia, ua matuai vevesi atoa le aiga o Kitiona po o ai na faia lenei mea. A o lea ua tape e Kitiona vanu ae fai ai lana taulaga. Ia, o le mea la e fai lau tala, o le taimi na test ai e Kitiona lona Atua. Amene. Ina ia make sure o ia, eia, o le Atua lea na faaali a ia i le faaaliga, o le Atua foi lena e o laua i le taua. Lea na fai atu le tamaloa, ia, ou te manao ina ia faapena ona susu atoa le mea, a ia mago le fulufulu mamoe. Ia, na fai lava e le Atua, ina ia faamautinoa i le loto o le tagata, o lana tala lea na fai i le amataga, e le o suia lava le Atua lea. Toe sau lona lua mai Kitiona, okay, ita mai, e alofa aua ke toatamai mai, ae i ai la mea lea e tasi. Ia, ia mago atoa lea, lau i le, e susu lava na o le fulufulu mamoe. Ia, na fai foi lava e le Atua. Praise God. A, na prove lava e le Atua le mea lea e manao ai Kitiona, ia o le mea foi la na fai e le Atua mo ia. A, o se i ta o lava fiu i le Mareko 15, se i ta vaavaai lava faamolemole lava i le faafofogaaga tapuai mai foi a latou. O lea la e taumafai e faamalamalama atu le mea lea ia tulituli i lau faalogo i le po lenei po o lau faafofoga foi, a o tatou i ai foi ma le Susuga i le Fai Evangelia ia Fiu ma le paia o Puioe o lo o faapena ona faatasi mai i luga o lenei polokalame. Mareko 15 lona fuaiupu e 25. A faapea ua i ai lau Tusi Paia, faamolemole se i faitau mai. Susuga Fiu faamolemole lava. Mareko 15 lona fuaiupu e 25. E 25. Praise God. Hallelujah. O le ituaso e tolu na latou faasatauro ai ia te ia. Ia, a lea, a. Ia. A faalogo la i le gagana Peretania, o le itulaso e tolu i le gagana Samoa. A i le gagana Peretania, it was 9 o'clock in the morning when they finally crucified the Lord. Amene. O le 9 i le taeao na i ai Iesu i luga i le satauro. A. Ia kulikuli atu ai pea le tatou mea lea i ai i lenei afiafi. A. Amene. Se vaai la i le fuaiupu e 33 ma le 34. O le Mareko a lea. Mareko lea. Ua oo i le ituaso e ono, ona pogisa uma ai lea o le nuu. Amene. Ua oo lava i le ituaso e iva. Ona alaga lea o Iesu. A. O le ituaso e iva foi ua alaga ai Iesu ma le leotele ua faapea atu, Eloi, Eloi, lama sapatani? O lona uiga pe a faamatalaina lou Atua e, lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai iaʻu? Fai mai Lupa le Tusi Paia, fuaiupu 33, o le gagana Samoa, fai mai o le, o le a le fiu? Ua oo i le ituaso e ono, E ono, a. ona pogisa ai lea o le nuu. I le, i le upu lea i le gagana Peretania, Ia. For 3 hours, beginning at noon, darkness came over the earth. Lona uiga, o le a? O le 12 i le aoauli. Amene. Na i luga Iesu i le 9 i le taeao, lea ua ta 12 i le aoauli. Ae faagoto loa e le Atua le a? Le la. Amene. Pau loa ma le la, goto loa ma le la. Faalogo la le fuaiupu 34. Fai mai. O le ituaso e iva foi ua alaga ai Iesu ua leotele. Faapea atu, a. Faapea atu, Eloi, Eloi, lama sapatani? Na. O lona uiga. Tagai, tagai foi la i ai. Ia. O lea e fai mai o le ituaso iva, a. A i le, i le taimi a tatou, about 3 o'clock in the afternoon. A, ona alaga lea o Iesu, le male leotele mai, Ilai, Ilai, lama sapatani? A, lou Atua e, lou Atua e, aisea? Maitau mai e oe, na maliu Iesu i le afiafi. Amene. E le i maliu Iesu i le taeao. Amene. Ae se i vaai la i le Amosa e 8 lona fuaiupu e 9. Amosa e 8 fuaiupu. Amosa e 8 lona fuaiupu e 9. O lo o fetalai mai le Alii o Ieova, O lea aso ou te faagotoina ai le la i le aoauli. Amene. Ou te faapouliuligia foi le lalolagi i le ao malamalama. O le a le mea na tupu i le tala i le valaauga lea a Amosa? Faagoto e le Atua le la i le aoauli, le aoauli teatea, ae faagoto e le Atua le la. Aisea? Faaaloalo mea uma i le o lo o i luga o le satauro. Amene. O le faaaloalo i le la na ifo ai lona ao. Amene. A o le pogisa atoa, faapena ona taalili faititili, papa uila, o le faaaloalo natura o mea i le o lo o i luga o le laau. A o le a le taimi na faagau ai lona ao? Le 3 i le afiafi. Le a le taimi na fasi ai mamoe, le taimi na fasi ai mamoe o i Aikupito, o le 3 i le afiafi. Amene. Le a le taimi na faapena ona fasi e Elia lana taulaga, o le 3 i le afiafi. Oh, praise God. O le faatulagaga lena o le mea lea. Amene. Maitau mai, a fika agai i oe mai le 9 i le taeao agai i le 3 i le afiafi, e 6 lelei itula. Ah. Praise E 6 lelei itula na i ai le matai i luga o le satauro. Ae o le fesili pe ua mafua i se a? Ia, O le upu a Peteru e faapea, e tasi, tusa e tasi le aso, faatusa agai i le afe tausaga. A tasi le, tusa e tasi le aso faatusa agai i le afe tausaga, afe tausaga. E matau mai le taimi o Atama, seia oo mai le tatou tupulaga, 6025, lea ua tatou i ai. O le kalena faa-Iutaia, 5786 e le i atoa le 6000. A, e le i atoa le 6000. Ae e ono itula, e tasi le itula e tautala i le afe tausaga. Ono itula na Iesu i luga, ufiufi atoa mai le toto o le tamai mamoe, Mai lava le taimi o Atamu e oo mai i le tatou tupulaga, e leai se tausaga na alu e le i fufia le toto o Iesu. Praise God. A o le a le taimi na fai ai? Taulaga afiafi. Amene. Amene. Valaaulia Elia le paia o le Atua, pau mai le afi i le taulaga afiafi. Praise Na God. tapena e Mose le mamoe fai atu tagata Isaraelu, fasi laia i le afiafi. Amene. Ona o le a? Ua oo le taimi o le faaolataga. Praise. O mai fafo o Isaraelu i lalo le toto, faapena ona tatou vaai i le pau o le afi ona o le toto ma le vai, a lea ua i luga le Alii i le satauro, o lona lava toto ua fai ma taulaga i luma o lona Tama, i le a le taimi? Taulaga afiafi. Ia, o lau fesoasoani atu lea Fiu mo le saunoaga i lenei taimi. E faafofoga, faafofoga lou atunuu i le matagofie ma le oa o le Atua faapea ona faatafe mai mo i tatou, auina mai mo i tatou, ia e ala foi le mafutaga ma le Tama. Haleluia. Se afiafi matagofie foi mo matou aiga latou ia, aua o le toe afiafi nei o si o matou tama, ia ona tapena lea o lana faigamalaga mo le aso a taeao. Ia, a lea ua oo mai i lenei ituaso, ua tatou faalogologo ai i le oa ma le tamaoaiga. Haleluia, o le taulaga afiafi. Ona o le tagata lava lea o Elia lea ou te fesili ia tama. I le faalogo a Elia i le taimi na faalogo ai, o i le taimi na ave ai ia Aapo le feau a le Atua. Haleluia. O le mea lea ou te tau tilotilo atu, o le tagata ola i le upu a le Atua. Amen. E le i fefe e tau ia Aapo le mea o le a tupu. O a mea uma lea na agai ai loa, pei ona faatonu e alu ese, alu i Kirita, lea foi ua toe faalogo foi i le leo ale o le Atua. Haleluia, lea foi ua toe fetalai i ai le Atua. Haleluia. Tuu Kirita, na ua e vaai atu a ua mate le vai, ia ua tatau ona e alu. O le upu a le Atua lea e alu ai lava le tagata a. Amen. Tama, so u tu, o, po ua oo mai la i le, le mea lea ua taunuu ai le fafine, i le ese ma, i lau au lea faalogologo a au. Amen. Le faalogologo lea i le tala a le Atua, alu la e faatali mai le fafine ia te oe. Ae alu atu e ese a, e ese a le tagata, e, e le talafeagai lou mafaufau, tama pei foi o le uiga o le tala. A o au o le faifeau, a lea ua tapena ou te alu a o le matafale lea o le Ekalesia. Ae a le mate, matou te o i ai ma lou toalua ma lau fanau e toafitu. A lea ou te alu atu i le, i le Ekalesia lea, o se matua, a o le upu a le Atua na faalogo i ai le tamaloa e alu e faalogologo. I se I le saunoaga Fiu, Amene. E toe alu i le mataupu e 17 muamua, le tupe e 17 fai muamua, a. Amene. Se i ou taumafai e talanoa atu faapea ka aumai loa laia e, Ia. a, faapena ona talatalanoa e tusa ma le mea lea ua e saunoa i ai Praise God. O le mea matautia, o le tagata lea o Elia e le Wonderful. Po o ai sona tuaa. Ia. A o fea, o pau lava le mea lea fai mai, o Elia O le tis, le tisepi. Tisepi. Ua fai atu Elia le tisepi, o sō le nuu e nonofo i Kiliata, iā Aapo, o lo o soifua Ieova le Atua o Isaraelu, o ia ou te tu ai i ona luma, e leai se sau po o se timu i nisi tausaga, i nisi tausaga seiloga ou te fai atu. Mo e faalogo i le mea lea na e talanoa ai. Le matautia o le upu lea i le tagata lea. Praise God. E le i fai mai, e le i fai mai Elia, se i fai mai le Atua. Amene. Fai mai Elia, e le mafai ona toe pau se timu seia ou fai atu. Malamalama tele le tagata i le Atua lea lea te faafesagai. A. Praise God. Fai mai loa le Atua ia Elia, Agai laia i lau vai o Kirita, Ina ua uma ona declare e Elia le upu, faailoa le upu ia Apo. Amene. Fai mai o le Atua, tulai ae alo i Kirita. Ae tilotilo i Kirita, e faafesagai o le itu sasae o le Ioatani. Amene. Ave lea nofo i lalo i. Matau mai o le itu sasae, so o se taimi e tautala ai le Tusi Paia i le itu sasae, o le mea e alu ifo ai le la. Amene. O le amataga o se mea fou. Praise God. Amataga o se mea fou. A lea ua alu e nofo i i Kirita, ma le tala a le Atua na fai ai. Ua uma ona ou faatonuina oe river e mo oe. E te inu i, ae omai oe river fafaga oe. Amene. Matau mai, pe a e nofo fiu ma e vaavaai. Amene. O Kirita, le uiga o le upu sherif i le gagana Eperu, o se feagaiga ua osia. A covenant that was cut i fea? I i Kirita. O le feagaiga a Elia ma le Atua, fai mai le Atua, e te nofo i ae fafaga oe Oliver. Amene. A, ia, te iloa li lau susuga Fiu ma le faafofogaaga foi a le tatou polokalame i lenei afiafi, e faalogo le manu i le upu a le Atua ae le faalogo le tagata. Praise God. Amene. A, a na fai le usitai le Oliver, e mate laina Elia ia. Amene. A o taeao uma, aoauli uma, e le misi le sau a le Oliver. Mai le mea, e le fesiligia e Elia po o fea mai ai, leaga o manu e leaga. Praise God. Amene. E ua iloa po o fea na oka ai aumai ai, po o fea le, po o fea le mea la e pe ai le manu o kama aumai. Ah, e le fesiligia faatasi e le tagata o le Atua le mea, ona sa taoto lona talitonuga i le upu a lona Amene. Amene. Ou te tausi ia oe, ou te fafaga ia oe, ou te take care ina oe. Praise Pau le mea, o lou faatuatua mai ia te au. Talitonu mai lou loto. Ah. Ia, ua alu alu la le mea ua fai mai, ua amata ona mate le vai. Praise O le taimi e mate ai le vai, le toe omai foi ma Oliver. O mea a le Atua e faapena. Leaga o lea ua tapena e le Atua le isi nofoaga Amene. e agai ai le tagata i le Praise Atua. God. Matau, e i ai taimi, a le pasi lau suega mai i, faigata ona e oo i i. Ia, ia. O tatou e faapena, e te faia ola sana 13 ke le oo i luga o le kolisi, pe te oo i luga o le Iunivesite. Amene. E uma ai i lau aoga. A. Praise O le Atua la, e tuuavanoa. A. E i ai le taimi e te sau le Atua toe ave oe, ia toe milimili faapea mai, ua oo i le taimi, ia. Agai, a. Mai le tagata o le Atua ia Elia, aumai le Atua ia Elia, alu la i o i Sarefata. Sarefata, o le aai o Turo ma Saitona. Amene. O i ina sau ai Isapela. O le afafine o le tupu o Turo ma Saitonu, na tonu lava lea mo ia Isapela. Lele o ia lea lea faapena ona pule faatamaia tagata o le Atua ma faaifo tagata i tupua. O le fafine la, ae ave ai Elia e le Atua i ai. Viia le Alii. O le a le mea lea ta te e le faaolaina le fafine la. O le fafine ua oti lana tane e le faaolaina, ae ave ia e le Atua Elia i o e prove e le Atua lana point, po pe te faaolaina pe le faaolaina, a oo i le taimi e faaaoga e le Atua oe, e faailoa ai lona mamalu. Amene. Pau lava le mea manao le Atua le ioe i lou loto. Fai atu lea o le Atua, alu i Sarefata i le aiga o le fafine lea, ua uma ona ou fai i ai. O le tala lea a le Atua na fai ai, ua uma ona ou talanoa i le fafine e fafaga oe ma tausi oe. O le tala lea a le tagata o le Atua, a le Atua na fai ia Elia. Sarefata, o lona uiga, o se nofoaga ua toe faaleleia. Mea e tau o le nofoaga it's a refining. Lona uiga, o se mea ua toe faaleleia, toe faamatagofieina, ma toe faaiila. O le a le mea o le a fai e le Atua i o? Ave Elia e toe faalelei le aiga lea. Amene. Amene. Ia, o le alu atu la le tagata o Elia, o la e tau vae fafine le fafine i luma o le pa o le aai. Ia, e i ai ni fafine e sue i luma o ni pa o se aai. A ua leva ona faatalitali le fafine i le tagata po o fea le tagata lea na talanoa mai ai le Atua iā ia. A lele, o le Atua, e malie lava ona uiga lea e fia. Amene. Praise E le galue mai le Atua i le tele ni mea i ou lima. Yes. Ae sau le Atua i le taimi ua leai lava se mea i ou lima. Amene. E faamaonia ai le Atua o ia ia te oe i Lana upu. Ia. A, leaga e le faalagolago tatou i le poto, e le faalagolago tatou i le atamai, e le faalagolago tatou i le tele o ni a tatou mea, e faalagolago tatou i le upu a le Atua. Amene. Amene. Lea la sau le Atua, fai atu, e leai la, o lena e i totonu lava o lou fale si tamai mea, ae ua oo lava i le taimi ua leai, sau loa le Atua, ae taunuu loa ma Elia. Viia le Alii. E tau atu Elia fai mai le fafine, e, E faamalie alii o le susuga e leai se loa. E le fai atu, e le fai atu lou Atua ia oe ua leai se mea. A o le tala a le tagata o Elia, ina ua tali le fili, na o si ulutaga, o si tamai suauu. Vai alu lea e fai, mai lo ke ai muamua. O le toatele o tagata i le taimi nei le fili, latou te le faamuamua tagata o le Atua. Amene. Amene. E fia faalogologo i le upu, e manao e fia faalogo, e manao e fia faamanuia, ae le iloa tausi le tagata o le Atua. Faalogo lelei i le faiga o le tala a le Tusi Paia. Ana le, e le, e le i tupu le vavega ina ua falai le panikeke. E le i tupu foi le vavega i le taimi na momoli ai le panikeke. Na tupu le vavega i le taimi na ai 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 le tagata o le Atua. Le taimi na ai ai Elia. Hallelujah. E galue loa ma le, Hallelujah. ma le vavega i tonu i. Amene. Te i le fine e foi mai, ua tumu le mea i le falamaka. Ua i ai le suauu. A o le aga mafua i sea, mai Elia aumai se i o ai muamua. O le tele o taimi nei, po o le a le malosi o le lauga a le faifeau, na o le faalogo lava o le isi ae le iloa tausi faifeau. Ia, ia, praise Po o le a foi le malosi o le lauga a le faifeau ma faamanuia ai le loto o le tagata, ia, malo pastor. Ia, high five High five. Na, ae alu lava. Leai, ia avatu le mea le faatau sau toanai. Na, e, o tatou e tilotilo lelei i auala o faamanuiaga. A afai e faamanuia le Atua ia oe i le upu, tatau foi ona e faamanuia le tagata o le Atua, o lea na kiliva le upu, leaga e te iloa, e le oge lou aiga. Amene, amene. O le a le tala a le Tusi Paia? 3 tausaga o ai le fafine lea. Praise 3 aiga i le aso, taeao, aoauli, afiafi. Aleluia, Na ai ai le aleluia. fafine lea, ona o lea, na ai muamua le tagata o le Atua. Ia, lau susuga Fiu. O e faalogo mai Samoa lou uso kerisiano, le aiga o le faatuatua i le feau a le Atua. Viia le Alii, pei ona tatou faalogologo i ai. Viia le Alii. Amen. Elia, ou te le i oso atu ai i le isi fesili, mm, toe fesili atu lava lea aumai, ou te fia fesili atu faamolemole. O, e i ai se, se isi tagata o lou aiga i luga atu, o tupulaga i luga atu e igoa ia Elia? Pe o, I lou aiga. I lou ai, i lou aiga. Leai. O se tamalii na. Leai. Kua. Tusa o au fiu e, Ia. e 17 ai le aiga. Ooh, praise God. Tusa o au e 17 i ai le fanau a le loomatua ma le toeaina ia Tavai ma le loomatua ia Tuaoloina. Ua, praise. 17 la ia te au. Ia, ae toe toalua lava maua ia Feova. O lou tuafafine la i LA nei e 85 tausaga. Ia, o au la lea ua savali le 73. Ua, lea ua i le taimi lea. Ae na o maua lava lea ua feola. A o le isi toa-15, ia ua tiea i luma ata o tama na. E pei o le, e pei o le mea lea ua ou fesili ai Elia, ona o lea ta te i le mataupu ia Elia, a, e le ese o le se tamā ina a mataala. Se tamā ina a mataala, a, Samoa ua e faafogafoga mai, manaia foi e te faalogologo i le taulaga afiafi, ma e toe tilotilo i suafa o lau fanau, po o igoa o tamaiti, po o manaia, a faatoa lea ua alaga ou toe fesili atu ai, ona o le a lea ua tau mai, e leai se aiga o le tama po o se isi na faaigoa ai, na faaigoa ai e lona tama i le suafa, haleluia, o le perofeta a le Atua. Toeaiina faitau Tusi Paia, a, toeaiina faitau Tusi Paia. Lea ua tatou faalogologo, pei leaga lea tatou te i o i le taulaga afiafi na faitau mai ai le fuaiupu lea i le mea na oo i ai, ina ua fai atu Elia ua oo i le itula la fai taulaga afiafi. Ae sau le mea e ati mai ai le afi a le tagata, e aumai i le lagi. Samoa, lou uso kerisiano i lau faafogafoga, o le upu a le Atua na faalogo i ai Elia le usitai. Le tio fai mai le tusi e Teutenome le mataupu e 28, afai tou te matuā faalogo i le siufofoga o le Atua, e manuia mea tou te faia, e manuia mea tou te agai i ai, e tumu lau ato, o a mea uma so o se ituaiga faamanuiaga, pe afai tatou te matuā faalogo i le siufofoga o le Atua. Amen. Silafia le Atua Ia, viia le Praise God. Au o le tagata sola. Amene. Praise God. E le i i ai sou mafaufau e latalata e faaaoga au e le Alii. Amene. Sa ou sola ese te le fia te le fia faifeau. Tusa le mafaufau atoa o lou tama na ala ai ona aumai au i Leulumoega. I na foi vaitau ma na vaitaimi, ina ia ou alu fale i Malua. Amene. A ou tele taitai ou faapea na ou faapea, sole, faapea na oli Malua lea faatoa pa laitiiti tele i na taimi. A. Praise God. Ae na ou sola ese lava lea, te le i A i le taimi na mafutaia ma le tagata lea. Amene. Na ou faalogo i le lauga a le faifeau. Amene. A upu faapea a le faifeau le mafai ona avesese i lou loto. Na i le Ioane 3:36. Praise God. O le ma, o le mau lea, o le toasa o le Atua e i luga mo le tagata. Mo le tatou ai le faamaa, mo le tagata fia kama. Tau ia faapea le tagata fia kama, a. E i ai luga ia te oe le toasa o le Alii. E iloa na ou sau e le filemu lou loto. Ou te le i alu i luma i le valaau. Praise God. Le filemu lou loto i lou tau faalogo i le ni lauga faapea. Ia. Ia, ou sau lava lea i lau taavale, ou te alu i le matou fale i le Aso Sa. Ou te le i alu i le matou fale, ae ou afe i luma o le kolisi lea i Mapusaga. Afe ai i ina, ou tagi, ou ifo i fafo, ou tootuli i fafo, a o la e feoai taavale. Amene. E le i toe popole lava po o le a le mea lea e tupu, pau lava le mea na ou iloa, ua ese le mea ua i ai le tagata ua tago i lou fatu. Amene. Ia o le taimi lava lena ou fai atu, le Atua, afai e moni oe, Viia le Alii. O au lenei. Ia, lena la na ou faamavae loa ma lau galuega sa i le falemai, ou alu loa i fafo, ou te alu i le aoga faafaifeau. Te iloa te alu, fiu, e leai se a, e leai se aoga, a ou alu lava. Fai atu i le matou aiga o le a ou alu. Pau lava le mea lea i lou loto, i le tala a le faifeau na ou faaolaina ai, e i ai le aoga i LA, i le mea e tau o Costa Mesa, o le aoga lena a le EOG. Ou alu loa i ina. Te iloa, te alu ou te le iloa po o le mea talia au. Ae na ou alu lava. Ona o lou talitonuga, o lea ua valaau au e le Alii. O i na fofoa mai ai lou ola auauna. Ona o lou naunau i le Atua ma le fia faaaogaina o lou olaga, o i ina na faapena ona ou alu ai. Ia, e 4 tausaga ou sau fafo, faifeau loa. Ia, matau mai la lau susuga Fiu i le taimi lena, o lea faatoa 28, 29 ou tausaga, ou talia loa le valaau a le Atua ma le call a le Atua i lou olaga. O muamua lava le olaga talavou i lena foi vaitaimi. Ia oo mai lava lenei, o le a ta moe? I le o i ai se sota manatu ua ta give up pe a, o lea lava e ta moe lava mo le Atua i lenei taimi. E ui lava na ave e le Atua le tina o le aiga, ia, ua mapu ia ma to'a atu ia i aao o le Alii. A o au ia, ia, lea lava e ta moe. Praise. Ta moe lava ma vaavaai atu i le Alii. Atonu e i ai se isi faamanuiaga e toe agai mai pe leai. E tele, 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 tele. Se le manaia o le mea lea na pai ai le faifeau, sola, sola. Sola le olaga. Ia. Ese la le manaia lea ua faailoa ia te oe. Sola, sola, sola Elia, maua e le Alii. A o a mai lau sola? Sola, sola, sola le isi tagata maua e leoleo. Ioe, sola, sola, maua i le nuu. Manaia, sola le olaga, ae a? Maua loa e le Alii le ua tatou faalogologo i le feau molimoli mo oe, mo a'u ma i tatou i lenei taimi. Viia le Alii. Ia, pei ona tatou faalogologo ai i le i le aumaiga o le feau ma le upu a le Atua tatou te faasoa ai ma o tatou faalogologo ai i le matagofie o le Atua i le lalelei, haleluia, o le Alii a o faasaga mai Lana upu mo oe, mo a'u ma i tatou i lenei afiafi. Lea te fia fesilisili ona o le matautia o le upu a le Atua. Faamanuia mai ai ia lea o le tagata o Elia i lana faasoa i le upu, i lana tu i le upu a le Atua. Savali e tusa ma le upu a le Atua. E faapena le manaoga ia te oe, ia te au, ia te i tatou i lenei afiafi. A o tatou faalogo, tatou faasoa foi ma le tama ia Bishop Elia, viia le Alii mo le sao matagofie mo i tatou. Viia le Alii. Ina ua ia maua le faaolataga, ina ia ua ia maua le Alii. Haleluia. Ia, na agai atu ai Amerika, e le faigofie Amerika ma le soifuaga i ia vaitaimi seia oo mai ai. Ae a? Faatulai mai e le Atua ia i le galuega e pei ona i ai. Ia lea foi ua e faalogo i ai o lea e e nofo, ua nofo fua ia le faifeau. E le o se mea e tuua ia te oe, ae fia apalai mai, apalai mai. Mo le taulaga afiafi. Le taulaga. Viia le Atua. Ua tatou faalogologo i le oa ma le tamaoaiga o le Atua i le tagata e ola i le upu a le Atua. E fafaga e le Atua i le agaga i mea uma. Ia tatou faalogologo foi i le upu a le Atua mo oe le tagata e te le avea se mea e te tiga ana e faalogologo e manuia foi le lauga a le faifeau. Haleluia! Ia e faalogologo foi faasoa mai le faifeau. E le faapea ua fai atu amene ina ia e sau e aumai se mea mama, a o lau faalogo i le tatalaga o le upu a le Atua, alu e aumai ou te ai. Ona e alu lea e fai se mea. E foi atu, le taimi lava na taumafa ai le faifeau, ae te i le vaai atu le vafine, ua osooso le kapugi o le ulo. Le fagu la le i ai le suauu la le la le ua vaai atu le fafine ai se faapena uma. Le anoanoai o faamanuiaga na i lou fale, na o loo faatali mai ia te oe. Haleluia! Ina ua e tago e fafaga le faifeau. Ave se mea ai ai le auauna a le Atua. Viia le Atua, praise God. Ina ia, ia faamanuia le Atua. Ke manatua a ma o ma, ma le susuga e fai le ma tatalo i le fale ma e tuli ane se isi i o e, e, e totogi le ma meaai. E mate atu lava la ua nofo ma le tagata e totogi le ma meaai. Oh, praise God. Hallelujah. E ola le upu a le Atua e galue mai. E fai atu tatalo a pea mai tama. Ia, alu ane se isi faatali mai mo sa ma mo sa ma breakfast ia po o sa matou meaai o le aoauli, e le mafai ona sese, e faamanuia a le Atua. E i ai manuia o le Atua i so o se mea e ola le upu a le Atua tatou te tautala ai, ina ia i ai le agalelei ia te oe, ia te au, ia te i tatou uma. A o tatou i ai i le faasoa i lenei vaega o le afiafi. Praise God. Ona o lea tatou te talanoa ma tulituliloa le mea lea lau Susuga Fiu. Amene. I le lua le tupu lona mataupu e fa, o lo o i ai le tala e uiga i le fafine Sunema. Ia. Praise God. O le upu a le Tusi Paia a o agai ane Elisaia i i, ona fai mai lea, ona pulu naunau lea o le fafine. Ia. E sau e ai. Praise God. O le uiga o lau faamatalaga Fiu, a oo ona e tali malo i le tagata o le Atua. Amene, amene. E i ai le mea e tupu i lou aiga e ua amata ona e molimauina i se mea ua amata ona suia i totonu o lou aiga. Praise God. Leaga lele ua e tali malo i le tagata o le Atua. O le ai a Isaia. Fai mai la le Tusi Paia, ua fai ma masani o le afe soo o Elisaia. Amene. Praise God. Tausami ma ai i. Ae le ai a Elisaia, ua i ai le mea lea ua tupu i le loto o le fafine. Praise God. Ua i ai. Aleluia. Ona o le a? O se faamanuiaga ua faataoto i le tagata o le Atua i totonu o le aiga. Amene. Amene. O lona taua tele, a, e le maʻimaua se mea e te foaʻi mo le tagata o le Atua, leaga e tauia e le Atua lou tautiga. Viia le Alii. A, e tauia. Na, lea la ua ai. Fai mai lea o le tala a le fafine i lona toalua, Te iloa, o le tagata o le Atua le tagata lea. Faafefea ona tupu lea lanoga? Ona e fai mai e afe soo Elia, Elisaia, ma ai i i. Amene. O le ai la a tagata o Elisaia, o le tali malo a le fafine lea, a o le ai a Elisaia ua faamanuia i le loto o le tagata lea. Viia le Atua. Fai mai loa le tala a le fafine, oi e leai la, o le a ta faia la se mea sili mo le tagata o le Atua. O le a ta faia se mea sili atu, aisea? Ua ola le upu. Amene, amene. Ua ola le upu i totonu o le loto. Fai mai se ta faia la se mea sili. Oka. O le a la le mea e fai? O fai le afeafe e pito i luga. E le tuua i lalo le tagata o le Atua faapea. E le tuua faapea i autafa o lona fale. Ua fau le pito i luga. Praise A tuu ai le tagata o le Atua, avatu le moega, avatu le laulau, avatu le moli, o atu ma le nofoa. O mea uma ua tapena i le filemu, ona o le a? Ua tupu le upu. O le moega e malolo ai le tagata o le Atua i ana faigamalaga. O le laulau e tapena e faapena ona tatalo ai i luga. O le nofoa e nofo ai. Amene. Ma malolo. Te iloa, o uiga vaaia ia o le Agaga Paia. Wow. O le laulau, it's for fellowship. I le taimi o tatou ma le Agaga Paia e tatou fesootai ai. Amene. O le moega, o lou tofa ae faailoa e le Atua faaaliga ia oe, auala mai le tagata o le Agaga Paia. Praise Aisea? Ua tupu le upu fiu. Amene. Ua tupu le upu. Amene. E fai mai loa le tala a le fafine, se i tatou faia fai se mea sili atu. Aisea? Ua iloa e le fafine, so o se taimi a i ai le tagata lea, e i ai le manuia i totonu o lona aiga. Viia le Alii. Fai mai loa le tala a Esaia, e i se mea e te manao ai? E tau oe i le tupu? Fai mai, E leai. Faailoa oe i le taitaiau? Leai. Ou te nofo ma ou tagata. Amene. Ae sau le tali a Kiasi, e leai sana tama. Fai mai loa le tala a le tagata o le Atua, taimi faapenei tausaga la sau, e te sapaia se tama tane. Uu! Ae tilotilo le fafine o le tamaloa, ua matua le tamaloa. Pei ua taulanoga e le fafine le upu foi a Sarai na fai i le Atua, Ah, e toe i ai se manao o lau tane ia te au, ua matua le toeaina. E oo foi ia te au ia, toe i ai sou naunau ia Apelahamo ua matua. Fai mai le Atua, e i ai se mea e faigata ia te au. Amene. Amene. A oo ona release e le tagata o le Atua le upu ia oe, se faamanuiaga i luga o oe, e te iloa e le foi fua le upu. Praise God. E faia le mea manao ai le Atua i lana upu ua auina atu, ma faatino e le Atua Wow. ona vavela i totonu o lou olaga ma lou aiga. Praise God. Ae na faatamala le toeaina la le fai mai ua le, ua le, ua, ua leai se ola o i ai. Leai, o le taimi ia na release e Elisaia le upu, Amene. Faamanuia le Atua Wow. toeaina la. Ah. Wonderful. E le tau vau le sue mai isi auala e tau faatino ai le mea. Praise Leai, le upu a le Alii. Viia le Alii. Fai atu o le manuia o le Atua na e taoto ia oe pe a usitai i le upu. Pei ona ou fai atu Lifio i le amataga. Amene. Tele o tagata e le iloa fa Amene. faamanuia i auauna a le Atua. Praise E le iloa foi tali malo. E ai se taimi tietie mai ave le faifeau e te lua e fai se lua lunch pe fai se lua breakfast. Viia le Alii. E le o le vaai i le Aso Sa. Amene. E le na o le Aso Sa e te sau ai e faalogologo i le lauga a le faifeau. Amene. Ma faamanuia ai lou loto. A maua foi a leaga e alu lea. Amene. Sau e mea tau le fellowship. Praise God. Mafutaga. Praise God. Tau e ave le faifeau e ave e faapena ona fai sana breakfast, ia, ma tuu ai sana mea i lona lima. O ituaiga mea, a oo ina tupu le upu, e te fai mea lelei mo le Atua. E le tauanauina oe. O lea ua tatou talanoa i le taulaga afiafi, o mea uma ia e sau i faamanuiaga o le taulaga afiafi. Amene, amene, E amene. luitau ai lou tagata i lenei afiafi. Afai ua leva foi e te le i faia se mea lelei mo le Atua, E a pe a fai nei? E faalogo mai lenei vaega o le afiafi i le saunoaga a le auauna a le Atua. Fai nei loa, tago loa i lau telefoni, vili loa le auauna a le Atua, tama, o le e ta te le etieti e io e vili le auauna a le Atua po o ai. E le gata i le o so o se mea e te faia i so o se tagata. Haleluia! O lau taulaga lea i le Atua. O lou te fai mai i lou loto, leaga ua e maona, ua e ai ma e inu i le upu a le Atua. Ua manuia, ua suusuuu faamanuiaga a le Atua i lana faaupuga i so o se mea, i le ulufafo, i le ulufale. Viia le Atua, pei ona e faafofoga mai i le auauna a le Atua. Tago loa e fai se, pe te tago loa e fai se kuka, pe te alu e fai se faatau, po o le a le mea na i totonu o le pusa aisa, faapea o faa-crunchy ea o le a le taua o le ta mamoe. Ia, faa-crunchy le mamoe. Le mamoe la le meaai pe faanunununu foi lava lele pe ua leai se, se, se lololo na o le, ioe, pei na o le faanunu, a me te le tago loa e fai se, se kuka, viia le Atua vaai, ae, ae tago fai tapena ae tatou o e avatu le tausa mea tau ai a le faifeau tele. Haleluia, o lau taulaga o lo o tapena mai. Mataulia foi o le ai o le tagata o le Atua, o le amataga lea o le tatou vaavaai i le auina mai o faamanuiaga a le Atua, lea na fao ai e, e Apelu le, oi e, le tagata le, o Iakopo le manuia o, o Esau, a, o le meaai. O le, ia. Praise God. Tele o taimi o te sau ai nei. Viia le Alii. O lau lava, o lau lava lea vaavaai. Ah. Amen. E i ai lava le ugaalii e aumaia lau, lau morning tea i le Praise God. Viia le Atua. E i ai lava le ulugalii. Ou te le taua atu i luga i le tatou. Viia le Alii. Ae ou te maitauina pea. Praise God. A fai atu i le aso, e ese foi lava le, a, o tagata e Viia le ua ola ma ua matua le upu. Amen. E omai lava e faapena ona so aumai le meaai tausami a lau susuga i taeao Praise God. Viia le Alii. Ia, e i ai la le vaega tele o se faamanuiaga e te release ina i le taimi e tausami ai, o lea ua tatalo e faamanuia. Mea tonu lava le le misi i tele o tagata. Amene. Amene. E le o le faapea o le togaina tuufaatasi e le aulotu. Manaia lou agaga lena. Praise God. Ae ese lava lau personal Yeah. ia oe lava vaega e tausi lau auauna a le Atua. Leaga e te ese lava faamanuiaga e sau i mea tau o le kope, ese mea tau o sau i totonu o le individual blessing. Ona o le e silasila le Atua i le mea lea. Hallelujah. E te ua misi, e te ua alu faapena ona e milo mai totonu mai lau loto. Ae afai e te fai mea leaga i totonu mai lau loto, e te le faamaoni foi i na mea, e te tago faakumukumulima. Praise God. A o i, e le te le lafi la, e te sau sao lava la i faifeau e ave ai lau le mea e te manao ai. Vaai, agalelei Elia, e le tupu le mea. Amen. Amen. O le taimi na ai ai a ua te i lau fini, so le pea lau sagoa, pei o le pupuga foi le kopai le oso i fafo mai le ulo a. Oh, Praise. E le pea na e le tasi, e le lua, e le tolu ni aso, tausaga e tolu, tolu ai. Praise God. O le Atua lea tatou te i ai, El Shaddai. God who is more than enough. O le Atua ua lava, o le Atua ua totoe, o le Atua e faapena ona alu i fafo o faamanuiaga. Pau lava le mea ia e talitonu lou. Ia, o lau lea toe taumafai atu i lau susuga Faimalie Fiu i lenei afiafi, aemaise foi le tapuaiga o e o lo o faafofoga mai, ia, tusa ma le polokalame lenei po. Faafetai. Ua tatou i ai i lenei vaega, ua tatou tulata foi i le faaiuga o le tatou polokalame. Ia, aleluia, a o tatou i ai, viia le Alii, manaia ia, ua talanoa le tama i le, i le, i le, i lau, i lau lugalii lea a tama, e ese foi te, o le, o le amataga o le tausaga, a leai, ae mate le io, ae mate le io i Niu Sila ua ou fai atu ai, ma ai, ua faasoasoa toatele le lua fanau, faamanuia le Oka, se vai le toatele ona ua faamanuia le Atua ia te oulua ma mea uma. A o maua, aua e te lua toe faia mai se, se polokalame o le taeao i le, i le Aso Sa lea e aumai ai le, viia le Atua, praise your Atua, ia ae e faamanuia. Ae fai mai ia, ia le, ia le tala a le fafine, a le, a le ulugalii fai mai, E, o le mea e fai mai le Atua ia maua, afai loa o le mea lea i ua fai, ae afai e le i, e le o, viia le Atua. O le isi la mea le, po o fea le mea ou te, ou te taoto ai i totonu o le vaeane foi le faafofogaaga Samoa, ae omai, ae e, e eli mai lava le omai i le taeao, e sau loa tamoe atu lava le tamaitiiti le laitiiti lea e fealualuai ai lea i totonu o le, e sau loa alu atu le tama sue au na ona sue atu i potu tofu atu totonu. Folafola loa ma le, ma le. Fola pe ou te moe, ou te moe, po o fea lava le mea la ou te moe. E alu atu loa folafola, fiu, ia ua matou, matou omai e aumai lau lua taligasua lea, mai le malu taeao le. Ia ua, ua tupu ae au, ua poto lava le tamaitiiti e tautala. Ia, e faafetai i le Atua, viia le Alii. E pei o le, o le, se, se vaaiga lea le tatou tilotilo ai, faamanuiaga a le Atua i lau taulaga afiafi so o se mea e te e iloa foi oe o le tagata e te iloa le sau i lalo o le afi o le Agaga Paia. Faamanuia ia te i tatou e sau e tō mai faamanuiaga o le afi o le Agaga Paia. Tatou te gaioi i le musumusuga a le Agaga Paia. Tatou te le gaioi i ni o tatou faalogona po o se tatou vaaiga ia vaai mai tagata ae e faamanuia le Atua. I ai le agalelei o le Atua, i ai le pai o le Atua. Lou aiga, se le manaia o le tala i le fine Sunema. Ah. Silafia Fiu na i ai le faifeau e le lotu ia tatou, e le lotu Amen. Le lotu Tumua. Alifo lea ma feiloai. Ia, na ma faasoa lea. Praise God. Fai mai loa lana tala ia te au, ua ou taofia le le tupe mai le aulotu ia maua. Ia, Fai atu, e i ai se mafuaaga. Ma ua ou vaavaai i le ese laitiiti le finance a le lotu. Ua fai atu lea i ai, ia, taofi ae faapena ona se i oo se isi taimi. Faalogologo lava lea i le tala a le faifeau, fai atu, e i ai la se isi auala e auala mai se lua alagatupe? E leai. Fai atu, faalogo la i lau tala, fai atu ia oe. So o se taimi e te fai ai le mea lea, ma e taofia, ua ilotaga manuia o le Atua mai totonu o le Ekalesia. Amen. Leaga o le auala lea na aumai e le Atua e faamanuia ai ona tagata, o le faamanuia o oe le tagata o le Atua. Ia le Alii. O lau galuega lea, o le galuega a le aulotu, faafeiloai le manaoga o le itu o le tino o le tagata o le Atua. A, o fai atu lea i ai, ese ma lou fiafia i le tu ma le aga lea faa-Samoa. Amen. E pau lava lea o le atunuu e ese le latou tausi auauna. Aleluia. Praise God. Te ola ma foi au ia i totonu o le o lou aiga o le la Mosa. Amen. E le taitai mafai ona ai lou tama ae le aveese ma mole i gate o le faifeau. Wow. Praise God. Le mafai. Matau foi o lou aiga, ola se aiga, e fuesua uma i lou tama. Ia, ia le Alii. A o le mea la e fai e lou tama e faatonu ou uso, e aumai loa sua ia, aveese mai foi ma le sua e ave ma le faifeau. Ae ese lava le matou a. A, ke vaavaai la i ona uiga ia ma ana mea e fai. Te iloa, atonu o le auala lea ua tamanuia ai ka ita. Amene. O le tausi faifeau o lenei toeaina Praise God. ma ana mea e fai. Wow, e matua le aso laga latalata i o ia. Ma leai ia. E matua le ma so'u mafaufau ou te i ai o la koe ngā mea. Ou te le fia tele mana'o foi faapena, le koe ngā ola. Praise God. A ina ua ou fiu ae sola, pe lau A e leaga ua tapena e le Atua i lou taeao. Amen. Mea lea ou te faafetai ai, faafetai au i le Alii, ona o se faavae na faataoto e ou tuaa Praise mo au. Lea la ua ou manuia ai. O lau tala foi lea i le faafofogaaga foi lenei. Amene. Faifeau, aua e te tapunia manuia o le Atua i totonu o Praise God. A, pe itiiti po o le a, Viia le Alii. aua ne i taofia le mea lea. Leaga o le auala lea o le faamanuiaga a le Atua i totonu o tagata o le aulotu. A, pei foi o le mea e saunoa le susuga i le fai evangelia i le po nei, le tamaitiiti lea, e le sese upu a le tusi, a o ao le tama e tusa ma ona ala. A matua, e le toe tea ese ai. Praise God. Ia, atonu o Viia le Alii. lele ua i ai ma i ai ma le susuga i le fai evangelia e siu i le tatou polokalame. Praise God. E a maea, e mafai lava ona tuu atu telefoni e le susuga luma e te valavala'au mai ai pe se mea aoga ai foi maua ma le susuga i le fai evangelia mo oe ma lau savaliga, ia aemaise foi le polokalame matagofie a le susuga i le fai evangelia ia Fiu i Viia le lenei Alii. po. Ia o le taulaga afiafi. Ia faamanuia atu le Atua i lau tapuaiga ma lau faafofogaaga. Tuu atu i le susuga i le fai evangelia. Ia, lea ua e faafofoga Samoa, faafofoga lou aiga, le au faatuatua, le au kerisiano, le atalii, le afafine o le Atua, tala a le Tusi Paia, o atalii ma afafine o le Atua e taitaiina e le Agaga Paia. Tatou mafuta ma faasoa mai foi ia le tama i lenei vaega o le afiafi i le taulaga afiafi e pei ona tatou mafuta ai i lea taimi ma lea taimi. E i ai le agalelei o le Atua, e i ai le pai a le Atua, valaau mai pe afai e i ai se mea e te toe fia valaau mai ai. Aleluia! A ia i ai le agalelei, tatalo mai foi mo le faigamalaga a le tama mo le aso a taeao, sausau le ala ma le ea i le mano le toto le tamai mamoe ina ia faataunuu i le taulaga, aleluia, o tafuna ma pagopago, ia i ai le agalelei o le Atua ma le laumua o le Ekalesia i totonu o Puapua i Amerika Samoa, i ai le agalelei o le Atua. A o lau faafofogaaga Samoa, ia faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua i le tatou i ai i lenei afiafi. O le faaiuga lena o le tatou polokalame. Haleluia. Auina atu i lou aiga. Haleluia. O le alofa tunoa ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Praise the Lord. Ia, malo lava Lifi. Praise God. Faafetai lava lau susuga. Thank you, Jesus. Malo la faafetai tama. Ia. Afai ua faataga e le Atua, ia e onosai. Saili pea le Atua. Amene. Ma e faatalitali ia te ia, ma te faamalamalama ia te oe se aso. E ui lava e le malamalama pe aisea i lea taimi ua e ui ai. Ae tau atu lava ma faamalamalama oe e le Atua. Talaatu o puapuaga ma mea faigata o lo o taoto ai manuia o le Atua. O lo o i ai foi le filemu o le Alii. Maualuga oe i mea uma. Sili oe i mea uma noʻu Atua. E muamua pea oe, lou faamoemoe ua na oe. Lou matagofie e tautau e le ao ma le po. Nofo.